Ado lai, ado lai. Biar lah, aku dulu. Nak kariang di bawah kan. Hah? Ayam, ikan, sama jagung. Ado pisau lokal. Itu di mana pisau ado mah? Ado pisau hitam itu. Pisau hitam lah tajam dah. Agiah lah, yo. Pisau tadi lah. Agiah, yo. Tambah aja sedikit, yo. Setengah, eh? Lah, mah, ikan lah, dah. Kau jago lah. Kau nak cuba. Ini bapak kita ini. Ini bapak kita. Bapak Heru. Sama jagung. Lah, ada lah, kecil tu lumayan lah. Oh, Mama. Ah. Eh, lain tau mulia gua ya. Itu tadi pakai apa tu, Om? Pakai bumbu. Bumbu. Kurang ajar. Api yang mama? Api yang mama, api? Api apa, eh? Pak Heru kapalo nang mana? Pak Heru ka lakang se, Pak Heru. Pak Heru ka muko bana, Mak. Ndak nampak Mamak tagor deh. Nah, siko.